Mba'éicha joaitépa. Ko ára ñamba'apóta ñe'ẽnguéra rekoaty reheguápe ñe'ẽndýi, ha'éva hína interjección. Ñe'ẽndýi he'iséva, umi ñe'ẽ omombe'úva mba'éichapa upe máva oñeñandu sapy'ánte, taha'e vy'a, ñemondýi, py'andýi térã oñeñandu ambue jave, ha'eñónte ñe'ẽjoajúma voi ha'e. Las interjecciones son términos que expresan distintos estados de ánimo, como alegría, susto, admiración, asombro u otro. De por sí las interjecciones ya constituyen una oración. Ñe'ẽndýi ñemohenda. Umíva apytépe jaguereko ñe'ẽndýi iñe'ẽteĩva, umi ñe'ẽndýi iñe'ẽpy peteĩnteva. Umíva apytépe jaguereko, cháke, ho'áta pe mitã, e'a, che resaraiete, na'ápe, nde tekorei tuja. Umi ñe'ẽ oĩva ñe'ẽjoaju ypýpe ha'e hína ñe'ẽndýi iñe'ẽteĩva, peteĩ ñe'ẽ añónte oguereko rupi. Oĩ ñe'ẽndýi iñe'ẽetáva, he'iháicha héra hína ko'ãva heñói mokõi térã hetave ñe'ẽgui, jepérõ sapy'ánte ñe'ẽ ha he'iséva tuicha ojoavy hemiandúpe. Nde rasóre, ou jeýma. Aháta aju. Temiandu ha ñeñandu oñemog̃uahẽkuaáva ñe'ẽndýi rupive. Ipy'andýiva, sorpresa. Ko'ã apytépe jaguereko ko'ã ñe'ẽ, a, e, i, o, nde, hẽ, hẽ ha ambue. Ombotovéva, rechazo. Ñe'ẽndýi ombotovéva ha'ehína, hýpy, ejapína, eguatána, ejerána, jagua, ndevýro, ha ambue. Ñe'ẽndýi oporombyajúva, expresa hastío. Nanga, nambre, che rejápe, nangána, nambréna, che picha. Ñe'ẽndýi ohechaukáva jehecharamo, exclamación, umíva apytépe jaguereko, ema'ẽmína, hĩ, nde, hýina, ha ambuekuéra. Oñepysyrõva, autodefensa. Umi ñe'ẽndýi ha'ehína ko'ãva, ái, áina, áipy, ix, anive, anivéna. Ojeguerovia'ỹva, desautorización, aráka, nangána, che rejápe, na, ha ambue. Ñe'ẽndýi omba'emondýiva, expulsivas. Umíva apytépe jaguereko, chíki, kuchi, sápe. Oporomomarandúva, de advertencia, cháke, háke, aníke, sýky. Omoneĩva apytépe jaguereko, oĩma, umíva ha'e de aprobación. Ñe'ẽndýi oguerovia'ỹva, umíva ha'ehína de picardía, aicho, ha'éma, aipópe, eréma. Omomba'e'ỹva, despectivas, nangána, vyrésa. Omokyre'ỹva, exhortativas, hále, néike, nápy, jápy, néipy. Ñe'ẽndýi oporoja'óva, imprecativas, aña memby, aña raki, aña raitýpe guare, añame'ỹ. Jaguereko avei ñe'ẽndýi imba'epu'aka'ỹva, de resignación, amóntema, adiómante, aichejáranga, nákore. Jesarekopyrã, ñe'ẽndýi ijeporu reko rupive ohechaukakuaa ko'ã temiandu ha ñeñandu. Oĩ avei ambue ñe'ẽaty iñe'ẽndýiva ko'ãvaicha. Estas son otras ejemplificaciones de interjecciones, Che Dio, nde výro, ajépa nde, terehóna embojahu pira, mba'e jajapóta, ndaipóri jajapo va'erã. Mayma marandu oñemono'õ hag̃ua ojeipuru jetypekaha ha'éva hína Gramática de la Lengua Guarani, oĩva guarani ha castellano-pe, péva Academia de la Lengua Guarani ohaiva'ekue.